Ok, nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, ntawm no kuv yuav los qhia txog kev mus tiv tam YouTube los yog tiv tam pab koj cov phooj ywg nyob rau hauv Facebook lawv muab ib daim video lawv share tau lawv tus YouTube coj los rau hauv Facebook no xav yom, es kom koj pab mus tiv tam rau lawv. Ok, ib qhov ntawm no ces kuv yuav hais rau ib txhia yom, cov paub los ces kuj kav liam, tab sis cov tsis tau paub ntawm no kuv yuav hais rau cov tsis tau paub na. Es kuv puas pom lawv ib txhia mus tiv tam los yog nws kuj tiv tam rau kuv lawm thiab yom, tab sis mas nws kuj tiv tam tsis raug ces kuv pom feem coob ces yeej puav leej zoo li no ces leej twg los yeej hais ces kuv thiaj xav mus qhia me ntsis kom peb cov tsis tau paub ib txhia los ho nkag siab thiab yom. Ok, ces peb yuav mus tiv tam ib tug phooj ywg tus YouTube los yog lawv xav thov kev pab ntawm yus ces koj xav mus tiv tam lawv ces ok, koj yuav tsum nkag los rau qhov no. Xus muaj tias koj los txog ntawm tus Facebook no koj pom daim video no lawv kom koj pab tiv tam no, ok, lawv tso tus link video, link YouTube rau no yom. Ces koj nkag kiag mus rau ntawm tus link YouTube no na, ok. Nkag kiag rau qhov no yom. Lub sij hawm thaum los txog rau qhov no lawm ces nej yuav tsum nco ntsoov hais tias tsis txhob maj mus tiv tam rau qhov no na, ok. Nej tsis txhob maj mus tiv tam rau qhov no. Nej nco ntsoov hais tias nej mus rau sab laug thaum saum toj no muaj peb teeg dub dub nyob saum no ces nej nkag kiag qhov no, ok, nkag kiag qhov no. Nej ntaus qhov no ces nej tawm, nws yuav tawm ib co no los ces nws muaj qhov hais tias เปิดใน YouTube no ces nej mam li nkag mus hauv no yom, ok. Nej mam nkag mus เปิดใน YouTube hauv no, ok. Ces nej nkag los txog ntawm YouTube no ces nej mam li los tiv tam rau qhov no na mas thiaj li raug thiab thiaj li tau rau lawv thiab thiaj pab tau rau lawv, ok yom. Ho yog tias nej yuav tiv tam li puas tab kuv, nej nkag los pom thawj zaug ntawd xwb ces nws yuav plam rov qab tag lawm ces lawv yuav tsis tau nej txoj kev pab, ok. Ces lawv yuav ua rau lawv kuj thov nej ib zaug los tsis tau kev pab dab tsi ces kuj tsis, hais lus tag tag nrho tias kuj tsis tsim nyog qhov lawv yuav pab nej, qhov lawv yuav thov nej thiab, ok. Lawv thov los ces nej yuav tsum pab, nej tsis paub ces kuj tsis ua cas yom, tus tsis paub ces kuj tsis ua cas, ok. Tab sis mas ib txhia mas nws kuj paub lawm tab sis nws txhob txwm tsis xav pab ces nws kuj lam taum li ntawd kom yus mus pab rau lawv thiab yom, ok. Lub sij hawm thaum koj los tiv tam lawv ces koj yuav tsum nco ntsoov khe cos los yog thaij video, thaij khe cos, koj yuav tsum khe cos xa mus rau tus uas nws thov kev pab ntawm koj ntawd thiab yom, es lawv thiaj li hais tias, o, tus no nws txaus siab pab kuv tiag. Koj muaj ib daim video tshiab los koj xa mus rau nws, nws thiaj li xav pab koj no yom, ok. Txog qhov no lawm ces nej tsis txhob hais tias nej cia li, nej tsis txhob tias cia li mus tiv tam ces cia li tawm. Ua li ntawd nws kuj tsis tshua laib thiab, ob xyoos no, xyoo 2020 no YouTube nws kuj coj txawv txawv, nws kuj phab tab nas los yog nws kuj update tshiab tshiab lawm thiab ces yom, ok. Nws yuav tsum tau, peb yuav tsum tau saib mus kom txog li ntawm ib ob nas this mas peb mam li mus tiv tam mas thiaj li tsis plam, ok, thiaj tsis plam qhov, yus qhov yus tiv tam lawm nws thiaj tsis plam nyob rau tom lawv tshooj yom, ces nws thiaj tseem nyob qhov qub. Ok, ces nyob rau qhov no ces nej nco ntsoov ua li ntawd yom, nej nco ntsoov ua li ntawd. Ces ib txhia mas lawv cia li mus tib taum li no xwb, lawv taum li no ces lawv cia li muab khe cos xa tuaj rau yus ces kuj tsis laib thiab na, ok. Ces nej nco ntsoov tias thaum nej los txog ntawm no ces nej phab nyaj nyaj ua siab ntev saib kom tag li ntawm ib ob nas this, nej tsis txawm tsis saib kom tag los nej yuav tsum nco ntsoov hais tias nej saib kom tau li ntawm ib ob nas this, pab mam li ib ob nas this li no, ok, 2 nas this 3 nas this no, ok. Qhov no qhov kuv hais tsawg tsawg tias, ok, 3 2 nas this li no. Nej tsis tas tias nej yuav taum li no, nej taum li no ces yeej tsis laib li, nej yuav tsum nco ntsoov hais tias nej yuav ua siab ntev na, nej yuav tsum ua siab ntev saib kom txog li ntawm ib ob nas this. Txawm lawv daim video ho zoo thiab tsis zoo los nej nco ntsoov tias nej pab lawv xwb, nej tsis txhob hais tias kuv pab nws ces kuv cia li nyem tsuag li no xa rau nws saib xwb, ok. Ib txhia mas nws kuj tias nws pab yus lawm tab sis mas kuj tsis pom nws khe cos xa tuaj rau yus saib thiab ces yom, yus kuj tsis ntseeg na yom, ces nws xav thov kev pab ntawm yus los yus kuj tsis pom qab pab nws thiab, ok. Hais txog kev sib pab no peb yuav tsum tau sib pab tiag tiag, tsis txhob lam tau los sib dag, ok. Sib dag li no ces ua rau peb cov phooj ywg sawv daws nws kuj muaj kev tu siab thiab yom, ces peb yog ib co Hmoob los yog ib co kwv tij lawm ces peb yuav tsum nco ntsoov tias sib pab lawm ces sib pab tiag tiag, tsis txhob sib dag. Thiaj li, peb thiaj li mus tau deb no yom, ok, peb cov YouTube thiaj li mus tau deb thiab thiaj li muaj mus tau kom txog yus lub paub maim no xav yom. Ces nco ntsoov nej txhob ua siab kub, nej nco ntsoov tias ua siab txias txias thiab ua siab ntev saib kom txog li ntawm ib ob nas this li no nej mam li nkag mus tiv tam yom. Qhov no ces nej mus nkag mus tiv tam li no ces nej mam li khe cos, nej mus nkag mus tiv tam tas ces nej mam li khe cos. Nej nco ntsoov khe cos xa rov qab mus rau tus tswv uas nws thov nej kev pab ntawd kom uas nws pom tias ub nej pab lawm tiag, nws thiaj li nco ntsoov nej tej txiaj ntsig, ok, nws nej muaj dab tsi los nws thiaj Nej kom nws pab los nws thiaj li pom qab pab nej, ok yom. Peb cov kwv tij Hmoob ces kuv hais li no thiab cov ib tsoom phooj ywg sawv daws na yom. Tej zaum cov paub paub ntau ntau ces lawv kuj paub tshaj kuv, lawv kuj tsis paub, tab sis mas kuv ces kuv xav ua ib daim video no, kuv txhob txwm xav ua ib daim video no qhia rau cov peb cov phooj ywg uas tsis tau paub es lam tau lam mus tiv tam ces nws kuj tsis laib dab tsi ces nws kuj tsis tau phom ces kuj xav kom peb sawv daws sib pab mus kom tau phom tiag tiag thiaj li tsim nyog qhov peb sib pab na yom. Ces nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, kuv qhia nej npaum li no xwb, tej zaum yog nej tsis nkag siab qhov twg los nej ho nug kuv tau thiab comment rau hauv daim video no tau na, ok. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, thov kom nej cov YouTube mus tau deb deb thiab puv sai sai na, tau pub tiv tam sai sai na, kom puv kom txog lawv qhov, lawv tus kod, ok, kom txog lawv tus kod sai sai, kom phaj sai sai no xwb, ok, kom txog 100, 1000 leej sai sai na. Nyob zoo sawv daws.